بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Цул тӀаьхьа ассаламу Ӏалайкум, салам-маршалла ду шуьга, сан хьомсара нохчийн къоман вежарий, йижарий. ХӀокху Европехь вайна ма-хаъара, вай хӀинца кхузахь хӀара кхеташо ю шу, Вени чохь дона, массо, вай цӀера массо а гӀаланашкара, ярташкара дона, цхьацца векалш билгал а баьхна, хаза болх беш кхеташо ю шу дона. ХӀара санна кхеташонаш, культурный центраш, маьждигаш, и тайпа цхьа нахана хьалхара дош олуш, нехан хьашт кхочушдеш, кхечу пачхьалкхашкахь, гӀалашкахь бу вай нохчий дона. Тхуна тахана билгалдаьлларг хӀун ду? И массо а тобанаш шена хеттачу кепара, хӀора гӀалахь шаьш-шаьш цара болх бича, и ца тоьуш, кхачам боцуш карийна-кх вайна. Вай тахана тӀехӀоьттина дала. Вайна тӀебеш болу тӀеӀаткъамий, вай цунна еш йолу дуьхьало дона, иза цхьаьна тера ца хилар карийна-кх тхуна. ТӀаккха цо гойту вай хӀора цхьа агӀор дона дагадовла дезий те вай, и йолуш йолу тобанаш тӀе-тӀех цхьа жима дагайовла хӀун ца тоьа те вайна аьлла, дагадовла дезий те аьлла, иштта и бахьана дича, цхьа жима хийцам хир бара аьлла, хетта тхуна. Иза иштта ца хила а сахьт дац. Амма вай, и дацахь кхиниг леха, кхана цхьа некъ лаха декхар ду вайна тӀехь. И некъ бина хӀун хуьлу хьовсий вай аьлла, Ассамблея чеченцев Европы аьлла цунна цӀе а тиллина. Цига кхойкхуш берш векалш бу оха цига кхайкхинарш дона. ХӀинца ас цхьа хӀума эр ду шуьга, шу цунах цец ма довлийла. Цхьа 30 шо хьалха цхьа къам дара вай. Тахана цхьа 100 къам ду вай. Нохчий тахана 100 къам ду вай. Ас и хӀунда боху, ас къоман шен Ӏилма ду-кх, этнология олуш, цу Ӏилманца дешна къаьхьарга стаг ву со дона. Цо билгал йоху церан барамаш дона. Къам иза цхьа мотт бийцина нах хилла ца Ӏаш, ас къоман юкъахь йолу уьйраш, ас къомо лелош йолу амалш цхьаьна йохуш хилча хуьлу цунах къам дона. ТӀаккха тахана вайна ма-хаъара, вай цхьа 100 хир йолуш, ас билггал 100 ца боху, тобанаш, хӀора тобанийн шен амалш йолуш, шен гӀиллакхаш долуш, иштта нисделла вай къам таханлерчу дийнахь дона. Хьалха вайн дага йогӀу, харц хиллехь, бакъ хиллехь, кеп массанхьа цхьаъ яра вай. Тезет кеп цхьаъ яра вай, зуда ялочун кеп цхьаъ яра вай, лераман кеп цхьаъ яра вай, воккха, жима, тахана массо а кепаш юха а йохна кегаделла вай къам дона. Ас ма-аллара, 100 герга дона къам ду вай тахана. ТӀаккха историяхьа вай кӀоргене хьаьжча, хӀара Дала хӀара дуьне хьакхоьллинчу дуьйна, хӀокху дуьнен чохь адамаш, дера заман чохь цу адамаш лелоза, царна тӀехӀиттаза хӀума дан а дац керла, тахана керла хӀума вайна гур дац дона. Юха-юха лелош шен заманца доьзна а долуш, амма хьо кӀоргене хьаьжча, шен духехь иза долуш карадо вайна. ТӀаккха иза хьекъал ду, хьалха хиллачун хьажар дона, цуьнца дустар. Хилли вай къоман тӀехь хӀара санна хьалха аьлча, вайна хилла ду иза дона. Маца хилла? ХӀинца санна бо тӀеӀаткъам хилча хилла тӀеман. ТӀом а иза зулам ду, цхьаъ шеко йоцуш. ТӀамо адам доь, денна ца до. ТӀамо бохам бо, кхиам ца бо. Делахь и тӀом а вай лоьхуш цӀа беана бац вай къоман тӀе. Вайна ваьш къам хила лиъча беана бу вайна тӀе иза. Вай къам хила ца дуьтуш, вай вешан амалехь хила ца дуьтуш, шайн амал вайна тӀеэккха гӀерташ дона, тӀебина бу вайна тӀемаш тахана ма, тӀаккха и тӀом бича, дохийча, лазийча дона, тӀаккха эвланаш керчуьйло вай дона, вай хӀара ца динехь, важа ца динехь бохуш. Амма цхьа а шеко яц, вай бехк долуш вайна тӀе тӀом бина бац цӀеллица ца дона. Вайна тӀебеача дӀабахьа вай къонахой доьналла тоьъна, амма кӀелдисина нехан иштта хуьлу-кх ойла дона, делахь хӀара ца хилахь, важа ца хилахь олий дона. Иза кхеташ ду вай, вай бехк ца буьллу, адамийн къинхетаме ду вай, вайша адамийн къинхетаме ду вай. Вайна имам Шамил заманахь тӀом тӀебеанчу хенахь, вай адам иштта доха а доьхна, тӀаккха шен сина кхиамашца дона, оцу юкъара цхьа некъ карабо хьажа адам дона, цу заманахь дона, дин дай, вирдаш, устазаш дона, цхьацца некъаш билгало девлла, оцу хенахь тӀом бале вайна юкъахь цхьа вирд дац, тӀом боьдучу хенахь юкъахь вайна юкъахь цхьа вирд ду, тӀом дӀабаьллачул тӀаьхьа вайна юкъахь дукха вирдаш даьржина хилла. И хӀора вирдаша церан шай-шайн некъаш гуш хилла царна, политика некъаш хилла уьш, дин некъаш хилла уьш дона. ТӀаккха цу тӀе дона юха и гӀазкхийн Ӏедал доха а доьхна, церан паччахь воха а воьхна, цара шайн Ӏедал хӀоттийча, юха оцу Ӏедалца хила еза юкъаметтигаш. И кхетамаш хилла дона, оцу кхетамаш кхин цкъа декъана хилла вай къам. ТӀаккха вай Сибрех дигали, вай Сибрех дигали дона, дин агӀор бекъамаш, политика агӀор бекъамаш, массо а кепара агӀор бекъамаш хилла, хӀинца тахана санна дуй те аьлла, вай цӀера дахале, инзаре вай къоман юкъахь бес-бесара бекъамаш болуш хилла вай къам. Тахана а го вайна и санна долу хӀумаш вайна юкъахь. И берриг бохам а доцург хилла дӀадаьлла, вай хаьржа а ца хьоьжуш, лахьийна Сибрех дигана. Шайна болх бийриг, шайна болх ца бийриг, лахьан Сибрех дигча, цо бен вай къам тӀе диган дац. ТӀаккха тахана хӀун деш ду вай? Вай тахана юха и санна цхьа бохам вайна тӀебаре хьоьжуш дац вай дохана. Вай маца кхетадохку, вай маца тӀедоккху. Вай барт маца бан дохку. Тахана ма чӀогӀа декъадер ду, хетахь санна дохана. Ма дукха бу вайн юкъахь бекъамаш. Къаьсттина динан хьокъехь бекъамаш бу вайн юкъахь. Дала и дин ма ша кхоьллина долу адам довза а девзаш, оцу адаман дика дерг хьеха а хьоьхуш, адамийн барт бан даийтина дин, оцу дино вай декъа хӀунда доькъу тахана дохана? ЛартӀехь ма дац и хӀума дохана. Дино адам тӀедига дезаш ду, декъа дезаш дац дохана. Оцу хӀуманашна тахана жоьпаш вайн атта карор дац дохана. Чолхе хаттарш ду уьш, чолхе хӀумаш ду уьш. ТӀаккха вайн цхьа хӀума ма хаьа, са дац цунна кхоччун жоп, я цхьанне хир аьлла хеташ вац со. А Дала вайга хӀун боху, субхьанаху ва таӀала, ша деза доссийна даим Къуръан чохь, шу вовшах дагадовлийла боху вайга дохана. Цундела вай массо а халкъо Европехь даьржина ду, генахь ду вай, массо а вай гулйина девр дац. ХӀокху къоман дай эр ду-кх вай, хӀокху къоман векалш дохана. Тахана хӀокху кхеташонан коьртехь берш. Кхин йолу кхуза Вени чохь берашна мотт хьоьхуш хир бу. Берашна спорт хьоьхуш берш хир бу, дегӀан могушалла ю иза. Берашна дин хьоьхуш хир бу имамаш маьждигашкахь дохана. Дуккха шу кхуза адам ду суна, девзаш, ца девзаш. Массо а и санна волу стаг хьакъ ву цига дӀавала, дагавала. Шен лаамехь, вай маьрша къам ду, даим хилла ду вай маьрша къам. Цхьа а нуьцкъаш вай озийна цига вуьгур вац, баккъал цунах бала а кхаьчча. Са дара цигахь а дош аьлла, цхьа нахала хьалхара, шен доьзална рицкъ доккхуш долу хан тӀехьа а теттина, шен къоман бала кхаьчча, оцунна ара иштта бен ара ца ваьллехь а, и санна болу нах, уьш билгалбаьхна бу оцу бахка хьакъ болчарна юкъахь дохана. И нах дӀагулбан лаьара тхуна цига, дистхила лаьара, дагадовла лаьара дохана. Цу хьокъехь и нах хӀинца гулбан боьлча кхин цхьа хӀума а билгалдевлла тхуна. Массанхьа ду и хабар. Я сица билгалдоккху шуна, и хӀун хабар ду. Тхуна политикан юкъадаха ца лаьа. Оха хӀун дара хӀокху къоман дуьхьа, и политика вайн бале яьлла, политика цигахь хир елахь тхо догӀур дац, тхуна ца оьшу олу. Иза маьждиг чохь волу имама а олу, иза кхеташонехь болчара а олу, иза школехь хьоьхуш волчо а олу, спорт хьоьхучо а олу, массара а олу иза дохана. Со цунах кхета, иза нийса ду. ХӀунда ду? Вай Сибрех цӀа даьхкича вайна хӀун хилира? Вай бийцина болу бекъамаш дӀа муха бевлира вайн юкъара? Юха хьовса вай масале дохана, историн масале хьовса вай. Вай гӀона диканехь молуш верг хилар, ца молуш верг хилар, дин лелош верг хилар, дин ца лелош верг хилар, нахана хаа хаьара мила ву. Амма цхьаммо цуьнан юьхь ца йоккхура дохана. ДагайогӀу вайна хенаш дохана? ХӀунда ца йоккхура? Оцу тӀебеанчу боккхачу бохамо Ӏовжа а дина, хиийтира вайна, массо а шен ваша вуй, тахана молуш ву иза, кхана нисвала йиш йолуш ву иза дохана. Тахана динехь чӀагӀвелла ву иза, кхана галвала йиш йолуш ву иза дохана. Вай хаьржинарш бита а битина, хӀорш массо а вай къоман. Тахана а ду шуна, хеда а дара шуна, вай тӀе а дахали, вай къоман тӀаьххьара уьйр ю, тӀаьххьара уьйр мотт, оцу матто латтош ду вай. Тахана а ду вай матто латтош. Мотт боцург вайн юкъахь цхьаьна тера дисна тахана цхьа хӀума а дац дохана. ХӀара мотт дӀабер бу шуна, хӀара хӀокху хьолехь вай жима дахлахь. Тахана цӀахь вай орам, вай къоман орам, вай даймохк, вай гӀортор, юха вай даймохк дохана. Цигахь цхьана гӀали чохь хилла болу оьрсийн мотт ярташ чу баьржина тахана. ТӀаккха кхузахь аренца вай пачхьалкхашкахула а даьржина, юха пачхьалкхашкахь гӀаланашкахула а даьржина, кхузахь тобанашкахула а даьржина, вай тахана кийсакаш яьхна долу дохана, цастар дина долу бепиг санна, дӀакхаьлла атта а долуш къам ду вай дохана. ХӀорш дӀакхаьлла Ӏемина бу вай, хӀокхара эппа аьлла кхоллар ду. Вай Ӏалашо яц хӀокхара Ӏедал ца мегарг дан дохана. Вай тахана бохамо хьадалийна ду, хӀокху Ӏедалшца вай тардала даха дезаш ду. Амма вай нийса дӀабаккха Ӏедалшка. Оха интегрироваться дийр ду, оха шу обществош оха интегрироваться дийр ду, шу закон оха ладийр ду, ну, тхуна тхайн къам лардан лаьа, тхайн тӀаьхье ларъян лаьа. ХӀунда аьлча кхана оха лардина йолу тхан тӀаьхьенах, тхан мохк цхьа а шеко яц, оха сатуьйсуш дерг цхьана дийнахь тхайн сатийсаман, тхайн Ӏалашонан тхан тӀекхочур ду. Маьрша кхиъна вай нохчийн къам хӀоьттинчул тӀаьхьа, уьш тхуна, шуна юкъахь векалш хила лаьттар бу тхан кхузахь кхиъна болу шу меттанаш а Ӏемина, шу культура а Ӏемина, шу Ӏедал хӀума а девзаш болу нах, оха тхайн мотт ларйинчул тӀаьхьа, тхуна, шуна юкъахь уьш векалш хир бу. Шу дӀа а тӀе дӀабоьлхахь, уьш шуна хир бу, тхуна хир бац, вайн юкъахь векалш хир бац. Вайн уьйраш езар ю, тхуна дуьненца уьйраш еза, дуьнен тхоьца уьйраш езар ю кхана. Цундела тхан Ӏалашо ю, нийса дӀа аьлла хила дезаш ду вай кхузара Ӏедалшка, тхан Ӏалашо ю тхайн тӀаьхье ларъян, шуна зуламехь а йоцуш, шу закон лардеш йолуш, амма тхайн хотӀера йоьхна а йолуш, тхайн тӀаьхье Ӏалашъян нийят ду тхан аьлла, вай нийсса хьовзийна долуш, лаьчна долуш, хӀокхеран Ӏедалш дӀаязбан дезаш ду вай. ТӀаккха цу тӀе доьгӀна, и политика боху хӀумано юхатеттар, цхьана агӀор пайда бина вайн дуьххьара тӀедоьгӀучу наха. ХӀокху кхеташонийн масало а гойту, массо а ду тахана болх беш, суна шу хууш йолу информаци. Юьхьанца дӀа ца даьккхинехь пхи шо дуй, и дӀа ца даьккхинехь тӀе гӀур доцуш, баш-башхалла шо ду, и дуьйцур дац вай аьлча, и ца дийцаро дуьххьара тӀе а дахана, и гӀовшах хила, и кӀезиг йолу цхьа арталш, и ирванаш, уьш дӀаяха, дӀашаре аьтту бина шуна. И дика дина, алхьамдулиллахӀ, кхечанхьа а дина ас ма-аллара, Европера гӀаланашкахь. Амма тахана оцунна кхачо чекхъяьлла вайна. Вайна цхьа хӀума хийцаделлачу хенахь, и тусалуш, и гуш хила деза вай догӀун. Тахана и кхачаделла, муха кхачаделла? Ас ца боху тахана вайга, вайн политика аьлча, оцу политиках нийса кхетам хила ма беза вай. Цхьа байракхаш айбина, цхьа мохь хьоькхуш долу хӀума хета вайн политика аьлча. Тахана маьждигехь имам хьоьхуш долу дин берашна догӀун, иза политика ю. Школехь хьоьхуш болу нохчийн мотт, иза политика ю. ХӀокху догӀун хьарца ца лелийта аша адаман тӀехь деш долу Ӏуьнарло, иза политика ю. И ма яц хьуна цхьа ара а ваьлла, мохь хьоькху политика яц иза, и бакъ йолу политика ю иза догӀун, ца хилча ца йовш йолу догӀун. Цундела вай гулделлачу дийнахь шуьга дӀа а олу аса, цунах ийзалуш дерш, къехкаш дерш, шу ма къахкийла, шу цунах ийза а ма лойла. И мохь хьоькху политика вай хир яц шуна цигахь. Вай къоман тӀехь дӀаяхьа хьакъ долу политика, иза цигахь хир ю шуна догӀун. Иза вай ца хилча ера а яц догӀун. Вай цӀе муха йоккху хьаьжжина, цӀарах вай муха кхетта хьаьжжина, хуьлу вай хӀума догӀун. И хӀума чӀогӀа билгалдаккха лаьа суна, ас и, суна къаьстина и билгалдаккха хӀунда и ца къаьсташ, и оцу цӀера башхалла ца къаьсташ. Юха цхьа гулбелла, юха цхьа маьхьарий хьоькхур бу-кх, юха тхуна ца оьшуш бекъамаш. Тхуна я реза долуш хуьлу цунна, я реза доцуш хуьлийла, массо а реза бац, нахана юкъахь маслахьате доцург ца деза олий, оцу хӀумано духадетта вай адам. Оцу духадеттаро шайтӀан луург доккху, вай тӀе ца дуьгу, тӀе ца дахча, вай дийцира вайн хуьлуш дерг. Цундела оцу дашах а ца къехкаш, цига ван лууш верг, и дацахьара вогӀур бохуш верг, шуна синпаргӀато ян лаьа суна, и хир дац шуна цигахь догӀун. Цига догӀийла шу, къоман дуьхьа хета-вета лелаш ма дуй вай бала кхаьчча, оцу вай къоман дуьхьа догӀун, цига догӀийла шу, вовшах дагадовлийла вай догӀун. ТӀаккха хабар кхачош, цхьа хӀума тӀе олу аса, вай къам девза вайна. Ваьш дика девза вайна догӀун. Тахана вай къоман яьккхина цӀе хӀокху дуьнен чохь йоккха ю. Вай къам жима ду, оцу вай къомал дуккха йоккха ю вай яьккхина цӀе. И цӀе яккхийтинарш цхьа къаьсттина болу къонахой бу вайна юкъахь. Амма вай син сакхташ вайна дика девза догӀун. ТӀаккха таханлерчу дийнахь хӀара хӀума шена тӀелаца ваьхьнарг дӀабахана къонахашел кӀезиг воцуш воккха къонах хета суна, хӀунда аьлча къонахашна юкъахь къонах хила хала дац догӀун. Дош олучохь дош ала хала дац, леттачохь летта хала дац догӀун. Дош ала къонах а воцучу заман чохь, дӀахӀотта къонах а воцучу заман чохь дош алар иза доккха къонахчалла ду догӀун, бакъ дош алар. Тахана вайн цигахь вовшахкхетар, вай ден долчунах цӀе йоккхур ю, нохчийн маттахь цӀе ца хаьа цунна, гражданское общество олу. Тахана вай цхьа Ӏедалшка сатуьйсу вай, цхьа Ӏедалш тӀе а хӀиттина вайн тӀехула дӀанисдала сатуьйсу вай. Вайн де Ӏедалш дукха лаьттина а дац. Вай дукхахьолахь Ӏедал долчу шен къоман Ӏадаташ, низамаш догӀун, вайна юкъахь массара яздина а долчу низамаш лелийна къам ду вай. Селхана вайна, вай дин дайша хьакхаьччинчунах тера лелла вай, дерриг хьа ца кхаьччал там бу цара. Тахана керла хӀумаш хьакхаьчча вай, вайн хьалха ца девзинарш. Зама хийцаелла, заманций вай къам даим хийцалуш хилла ду. Вай къам цӀа а ца хилла, цхьа хьаннашкахь догӀун акхалелла къаьмнаш санна догӀун. Массо а заманахь вай истори хьаьвза шуна гур ду шуна нохчийн къам даима передовой хӀума ду дуьнен чохь юкъадаьлла дара. Уггар хьалха вайгахь хуьлуш хилла, вайгахь куралла хилла шуна. Муьлхха а дуьненан юкъара юкъадаьлла технологически хуьлура, духарца хуьлийла, я кхетамца хуьлийла. Вай къам цхьа а шеко йоцуш, шайгахь догӀун, дика йолу амалш йолуш къам ду вай. Даима вай и передовой хӀума дац, и хьалхарчу замане хьаьжжина хийцар хууш йолу къам ду вай. И хааро кӀел ца дитина къам ду вай къам. Тахана дуьне дуккха а хийцаделла. Вай тӀаьхьа ткъа шар чохь хьахош дуьне дуккха а хийцаделла. ТӀаккха оцу хийцаделла дуьнене хьаьжжина, вай къам ца хийцаделча дера дац шуна догӀун. ЦӀахь вай нах, вай ларбан вайна хала ца хилла, шен юьртахь, шен куьпахь, шен нахана юкъахь, шен къоман юкъахь. Дуьненан мел ду даржа а даьржина, хӀокху къаьмнаш юкъахь даха а дехаш, тахана хало ду вайна вовшах лардан догӀун. Цундела тахана хӀокху дуьнено вайна дуьхьал хӀиттош долу халонаш, царна дуьхьал жоьпаш каро деза вайна. И жоьпаш каро Далла гергахь хьакъ берш, тӀаьхьадерш шу даккхийнарш, къаной, къоман векалш шу ду шуна. Цундела хӀокху заманахь аша тӀелоцун дерг, аша дӀахьон дерг, и дӀабахана болу, и бакъболу онда бара вай къоман цӀе яккхийтина. Царел а кӀезиг доцуш долу доьналла а ду шуна, царел кӀезиг доцуш долу къонахчалла а ду шуна. Дала иштта доьналлехь духу а ца духуш, чекхдолу пурба лойла вайна, Дала тӀаьхье беркате йойла. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. ЛадугӀун Дела реза хуьлда шуна.